Selamat malam teman-teman. Kita akan memasuki tol Bocimi ke arah Jakarta ya teman-teman, via Bogor, Jagorawi. Kita akan mengetahui bagaimana suasana malam hari melewati tol Bocimi. Ini saya masuk di gerbang tol exit seksi 2 ya teman-teman. Tampak banyak juga ya kendaraan yang berbondong-bondong menuju Jakarta Bogor juga nih. Hati-hati dan kurangi kecepatan saat hujan ya. Kita santai aja teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk tol Bocimi, Bogor, Ciawi, Sukabumi, seksi 2, Parung Kuda, Cibadak. Selamat menyaksikan teman-teman. Beginilah suasana jalanannya. Berapakah biayanya nih teman-teman? Cigombong, Bogor, Jakarta. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pakai lampu jauh terus nih teman-teman, karena cuaca hujan ya, jadi pembatas jalannya terlihat tuh terang. Oke, kurangi kecepatan teman-teman, ini turunan nih.
hujan deras teman-teman. Kilometer 66. Menanjak menikung teman-teman. Cuacanya alhamdulillah ini. Cigombong, Seringin, Ciawi. Kita masih lurus terus teman-teman. Hujannya semakin deras. Cigombong Cicurug 500 meter itu keluar ya. Jakarta Jagorawi itu Bogor, kanan terus.
Caringin Ciawi Jakarta lurus terus. Kayaknya baru gerimis teman-teman. Kecepatan saya pacu di 8 km per jam. KM56 masih kering aspalan teman-teman. Ciawi Jakarta masih lurus terus. Hujan di sini. Jembatan es Cimande 200 meter ini kita di atasnya teman-teman.
Oke, di depan sana gerbang Caringin Utama. Ada gerbang tol Caringin Utama teman-teman di depan sana. Kita lihat bayarnya berapa nih. Oke, ternyata tarifnya 36.000 teman-teman. Rp36.000. Ini Cikeretek, teman-teman. Jembatan Cikeretek. Nanti setelah keluar dari gerbang tol Caringin Utama itu kita akan masuk ke tol Jagorawi. Masih gerimis di sini nih. Nanti kita closing di gerbang tol Ciawi ya, yang pas mau masuk Jagorawi itu. 7.500 kalau nggak salah ya tiketnya. Harganya. Anjir. Bogor, lingkar Bogor Jakarta ke kanan, Ciawi Bogor Puncak Cikeretek 500 meter tuh, persiapan nanti depan ke kiri. Kita ke arah Jakarta ya, melalui Bogor, kita terus di kanan. Bogor, lingkar Bogor Jakarta, lurus terus.
ada pintu gerbang tol Ciawi. Nah, kita nanti bayar lagi di situ 7.500 kalau nggak salah, kalau tidak salah. Kita lihat nanti sama-sama ya. Dan setelah saya membayar tol itu, kita closing ya teman-teman. Luar biasa sekali nih perjalanan malam ini. Dihujani di jalan tol Bocimi, lebat banget. Oke, perlahan nih tampaknya ada pengaspalan atau pelebaran ya sebelah kiri ya teman-teman. Yang tahu komentar ya. Selatan, Lingkar Bogor, Jakarta, terus. Oke, ini gerbang tol Ciawi 2, 500 meter jaraknya teman-teman dari sini. Pindahkan di rendah sekarang tuh ada informasinya. Oke. Setelah kita bayar di sini, tap in, saya akan closing ya teman-teman. Ini udah pukul 21.48. Karena turunannya. Gerbang tol Ciawi 2. Jam 9.48 menit. Kayaknya saya butuh kopi. Lumayan mata nih sepet. Ya 7,5 tuh ya, golongan 1. Oke, saldo saya 61.200. Lanjut, bismillah. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah mengikuti perjalanan saya dari exit atau gerbang tol
OCB seksi 2 ya. Sampai sekarang nih udah masuk tol Jagorawi, Jakarta Bogor Ciawi. Terima kasih. Sampai jumpa di perjalanan saya berikutnya. See you, bye bye teman-teman. Salam sehat selalu.